Kardom, jirpo lapen jirpi atum. Tapi labangso video along abangke mane lapu chethan purpui na. Itum video along same chetong le ja jording olo. Labangke neli la pini labangso video along abang neli nangtum aphan isi nangkarjuji alam si neli labangso video along nang. Nangkarju alam ke lapu helo, nanglitum same samna business try lo ma? Try lang pune try no. Neli same a-demo same inut banghini aphan neli paklanglo. Neli video along lake hala han kejor, besang ho same alang han kejor along same neli paklanglo. Han le jor sa choklo. Lapen menthu le jor sa choklo, menthu jor sa same, menthu jor same neli, menthu jor muni aphan same paklanglo. Alangli Teron sang same menthu jorlo. Menthu jor pen si alangli hem same pu alang pu chelang bomlo. Di menthu jor pen sa. Si lapu isi hini neli a-demo paklang bomlo si nanglitum same lason isi bak ahormu ison bak a-business try lo ma? Try lang pule try no jirpo atum. Lapen neli same la dukan so jaso chipilo. Nangtum same rong same dukan ta chipilo. Di dukan nangli kopima business same son ba klem non. La chilong sang le jor same jirpo atum nanglitum sang le jor same neli dak Kheroni along hedi. Non Friday arni neli nangpaklangpo alangli krosang ho labang hedi. Sang si jor jor la pini hithi aroi tin along. Lasi hala aphan same neli nangpaklangpo, hala along same ilitum kocharli sana, neli halaso along same a-demo si neli nangpaklang ponpo. Lasi business ke ason do jirpo atum, lasi nanglitum same try tha lahai business sang jor tame lo, han le jor tame lo, lapen menthu le jor tame lo. Nangli menthu jor-i pu same, menthu jor-i pu dei neliphan abirta no hala Teron sang ho lake di ko pu konat pen lo ho. Jagrut pensi vanva. Latum hadak pensi direct supply lo. Amat la along hedi wholesaler a-rate along nanglitum Teron sang ho along hedi. Neli same hadak pensi vanvan he nangtum si menthu nangklon te. Menthu same jor non. Lapen lason grocery a-shop le arong same sapso sukri ta chok. Lasi neli bi pusi business klem ni pu neli pura mo jirpo atum athe Karbi Anglong nahok lang dam pu same business ahin abangke bang kasang chodelo. Hithi kulat along punon. Kulat kangni sa bang nai ni detlo. Hithi along same bang si dot kiplo. Lasi di ili sapso atangka chepangrum mane ing-i bang prat, i bu prat chepangrum atang chibirti atangka same hedi. Akhai along namdam nang-etpo, asapso pini charity onsi, karhang akhai along si chenam longlo ponte sapso ning abang sam charity. Di, itum Karbi akhai atum business klem pen nang pu bang lagu. Di hesap pini penang an 100 pen 20, 30 ba 50% an bangke itum ta business bang klem nang. Lapen itum jongsi business ahin mana cherai thuplo pulote bang akhai atum ta sapso labang katora bang dopo. Bang akhai atum ke la business ahin mesi bang ali nangche-en lo mate ladak nangchepathe mate di. Lasi itum bang la business ahin bang ta cherai pidun, penan bang cherai pidunlo pulote halatum ta hedi kasik sak bang dopo. Athe alangtum bang lagi. Kopine dak kheti choklem pot hai ba bim jadi la business pensi alangtum bangke totally bangke anta pensi chepangrenglo. Laso along si itum ta business jongsi Karbi atum ta cherai dun khiplo pulote Karbi atum si itum chenamlo, kachenam chenamlo, Karbi atum si kulat ta dolo pulote bang akhai atum ta asapso nang down chet bangke dopo. Lasi la Karbi akhai ta isi business keklem ta labang ta isi khei aphan isi kachesong angthek lo pu neli mathalo. Lasi nangtum same apor pen ahok hipin pen ajat a-business same klem jirpo atum. Neli ha kecheng video pen same lapulo. Neli motive lang helo. Neli labangso video motive abangke mane Karbi atum ta business klem nang. Porhe tang-et pen thang asai ta choklem ave business, job same long athai ave, cholongdun athai ave pulote nangli apor pen ahok ne lahai business same klem nang. Laisi khei aphan chesong. Tolong dei, pini labangso video last kan kolo, sabi.